Ҫеҫпӗл кинотеатр 20-мӗш кинофестиваль хӑнисене кӗтсе илме хатӗрленет. Ҫавна май кунта нумай пулмасть куҫнӑ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем ҫурта юсаса тирпейлеҫҫӗ. Тӑван килӗ пекех ҫывӑх пулса тӑнӑ кӗтесе хӑтлӑ та илемлӗ тӑвасшӑн вӗсем. Ҫеҫпӗл улшӑнса пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса ӗненчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн чылай ҫул хӑйӗн ҫурчӗ пулман. Иртнӗ 20 ҫулта трактор тӑвакансен культура керменӗнче ӗҫлесе пурӑннӑ коллектив. Анчах ытти артистсемпе пӗр сценӑна пайлама, театрӑн мӗнпур пурлӑхне вырнаҫтарса упрама йывӑр пулнӑ унта. 2016 ҫулти раштав уйӑхӗнче чылайччен кӗтнӗ хыпар пӗлтернӗ артистсене. Республика правительстви вӗсене Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫуртне пама йышӑннӑ. Ҫавах та килсе кӗр те ӗҫле тенӗ пек пулман. Темиҫе ҫул пушӑ ларнӑ ҫурт самаях кивелнӗ. 10 кун эпир ҫакӑнта тухма пӗлмесӗрех ӗҫлерӗмӗр. Артистсемпе пӗрле ир пуҫлатпӑр та каҫсенех. Ҫав вӑхӑтрах артистсен ҫӗнӗ ҫула хатӗрленмелле, рольсем вӗренмелле. Вӗсем хушшинче вара ҫакӑнта тӗл пулатпӑр е каҫсерен тӗл пулатпӑр. Камӑн упӑшки плитка ҫыпӑҫтарать, кам машини парать, кам пирӗнпе пӗрле пӗрле пуҫтарать. Ҫавӑнпа та пӗрле пурте пухӑнса 25-мӗш декабрӗнче вара эпир ҫакӑнта пӗрремӗш хут ачасем валли елкӑсем кӑтартма пуҫларӑмӑр, спектакльсем. Театр хӑй ӗҫлесе илнӗ укҫапа 2 миллион тенкӗлӗх юсав тунӑ кунта. Артистсем хавхаланса, тӑрӑшса вӑй хураҫҫӗ. Малтанах ҫак кермене пире панӑ тенине илтсессӗн хаваспах эпир кунта темиҫе хутчен те килсе ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ. Халь тата илемлӗрех тунӑ. Кӑна курсан тата пирӗн тата хавхалану пысӑкланчӗ. Кунӗпех ӗҫлеме хатӗр. Урамра та хӗвеллӗ кун пулчӗ. Савӑнса, шӳтлесе, кулса ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ турӑмӑр пек туйӑнать. Халь эпир пуҫтартӑмӑр, ҫурӑмӑр, кантӑксем тасатрӑмӑр. Савӑнсах килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен хамӑр ҫурта килнӗ пекех. Пирӗн ҫурт хата ӗнтӗ вӑл. Эпир хамӑр тасататпӑр, хамӑр ҫӑватпӑр. Ҫавӑнпа та савӑнӑҫлӑ. Пысӑк, ирӗклӗ ҫуртра ҫывӑх вӑхӑтра театр, юрӑ, ташӑ студийӗ уҫасшӑн. Ӗмӗт-шухӑшра куравсем, мастер-классем, фестивальсем ирттерме пуҫласси. Анчах ҫакӑ пӗр харӑс пулакан япала мар. Хальлӗхе театр коллективне тепӗр ҫивӗч ыйту канӑҫ памасть. Ҫак механика сцени тетпӗр эпир ӗнтӗ. Ҫутти кирлӗ, унта сасси кирлӗ, унта самое главное чи кирли ӗнтӗ вӑл артист валли сцена пулнӑ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир шансах тӑратпӑр ӗнтӗ Министерство культуры, культура министрӗ тата правительство, Чӑваш правительстви пире пулӑшасса ҫак профессиллӗ шайра ӗҫлесе кайма ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсем тума пулӑшасса. Хальлӗхе спектакльсене трактор тӑвакансен культура керменӗн сцени ҫинче те кӑтартаҫҫӗ артистсем. Ҫӗнӗ вырӑнта вара ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче кинофестиваль хӑнисене кӗтсе илӗҫ. Культура министерствинче ҫамрӑксен театрне малалла аталанма ҫул уҫса пани ҫитӗнекен ӑрушӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Тӗп куракансем камсем вӗсем? Паянхи куна, паллах ӗнтӗ, ача-пӑчасем, шкул ачисем, ҫамрӑксем. Вӗсене тӗнче классикипе те паллаштарас пулать, вырӑс классикипе те, хамӑрӑн чӑваш классикипе те паллаштарас пулать. Тӗрлӗрен юмахсем, тӗрлӗрен фантазиллӗ япаласем, шоусем, мӗнсем ӗнтӗ вӑл кирлӗ ҫав тери пысӑк ӗҫ тесе каласшӑн. Вӑл патшалӑх шайӗнчи пысӑк ӗҫ вӑл. Театр артисчӗсем малалла та ҫӳллӗ шайра ӗҫлеме хатӗр. Юбилейлӑ 85-мӗш сезона вӗсем ҫӗнелнӗ ҫуртра чаплӑ сцена ҫинче кӗтсе илме ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.